Kansubire ndabaramutse nongera nambakaze banywanyi bacu mukunda kandi mugakurikira inkuru n'ibiganiro dutambutsa kuri no chaîne yanyu hari nayo yacu ya YouTube Shiramatsiko TV n'umwanya makuru agize ko ari karagarukwa ko cane irya nino nga mu gihugu c'u Burundi kuri rigenekerezo rya 21 z'ukwezi kwa gatanu umwaka wa 2026 kaze muyageze ko ariko aragarukwa ko cane amakuru ateye ubwoba kubiriko biravugwa ku mukuru w'igihugu c'u Burundi President Evariste Ndayishimiye ndetse n'umunyamabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi CNDD FDD aho hari amakuru menshi ariko aravugwa ajanye n'ubusuma bugenda burakorwa na bamwe mu CNDD FDD cane abakuru hano turaza kubabwira ninde azokurikirana umukuru w'igihugu Ndayishimiye ahemukiye igihugu sentare ifise ububasha bwo guhana umukuru w'igihugu mu Burundi akoze ikosa canke mu gihe yagirijwe ivyaha runaka. Gabriel Rufyiri yasubiye kwifatira mu gahanga President Evariste Ndayishimiye ndetse n'umunyamabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi CNDD FDD. Rano makuru turaza kubabwira ibijanye n'imiliyaridi zirenga 58 z'amarundi mu mifuko y'abadede nkuko Gabriel Rufyiri abigaruka ko muri ano makuru turaza kugaruka kuri vyinshi biriko biravugwa kuri koperative Sangwe aho amatora y'amanyanga amafaranga yanyurujwe turaza no kugaruka kubiriko biravugwa kubijanye n'ibintu biteye ubwoba biriko birabera Gitega aho abanyagihugu harimwo n'abanywanyi ba CNDD FDD biyamiriza intererano bakwa ku nguvu. Muri ano makuru vyose turagenda turabica irya nino nimba utaravyondo kuri s'abonner canke se subscribe banza ufyondeko kugira ngo uzirabana natwe mu nkuru n'ibiganiro twama twatambukishije kuri no chaîne yacu ari nayo yanyu mukunda muri benshi Shiramatsiko TV. Kuko nari mpejeje kubikubwira mu makuru ariko aragarukwa ko cane Gitega abanyagihugu harimwo n'abanywanyi ba CNDD FDD biyamiriza intererano bakwa ku nguvu. Haraheze indwi imwe muri komine Gitega hatanguye igikorwa co gutoza amafaranga yo kubakwa ingoro y'umugambwe uri ku butegetsi muri iyo komine. Amafaranga atangwa ni 2,000 vy'amarundi ku munyagihugu asanzwe 5,000 vy'amarundi ku mudandaza hamwe no kuva ku 10,000 kuduga ku mukozi wa leta canke uwufise ikindi giti yahawe n'umugambwe uri ku butegetsi CNDD FDD. Twibutsa yuko ayo mafaranga yaduzwa n'abarongoye umugambwe ku mitumba ariko igitangaje gusumba baca ku mihana yose n'iyabari mu yindi migambwe babategeka guterera. Uyatanze baramuha urukaratansi rwanditseko izina ryiwe uruzwi nka resi. Ikindi gitangaje nuko mu nzu mushika batanu murenze imyaka 18 mutanga mwese atanumwe avuyemwo, ivyo benshi babona ko ari ukubahohotera ndetse ari ibidakurikije amategeko. Amakuru itororokanirizo ryacu ryahawe nabo bagumyabanga bariko barayatoza ni uko batumwe ko igitigiri c'abanyagihugu bitavye amatora mu mwaka wa 2025 arico gitigiri bakeneye ko baterera mu kubaka iyo ngoro. Ikindi twamenye nuko ngo ataco umunyagihugu azoja gusaba mu ntwaro aterekanye agapapuro k'iyo ntererano yo ku nguvu, ivyo benshi biyamiriza. Gabriel Rufyiri yasubiye kwifatira mu gahanga umukuru w'igihugu koperative Sangwe yoba yaranyururijwemwo miliyaridi zishika kuri 58. Hari amakuru ariko aravugwa kubijanye n'ibiriko birakorerwa muri koperative Sangwe. Amatora y'amanyanga amafaranga yaranyurujwe kuva kuri uyu wa mbere mu Burundi bwose
hariko harashirwaho indongozi nshasha za koperative Sangwe zashinzwe n'umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD. Imvo ngo ni ukunagura izo koperative kugira ngo zisubire gukora neza. Mu mirwi myinshi y'umugambwe CNDD-FDD nta kindi kivugwa atari amafaranga yatanzwe na leta. Abarongoye amakoperative hamwe n'abanyabigega basabwe kujana ivyegeranyo vy'ingene bayakoresheje, ariko henshi ivyo vyegeranyo ntivyatanzwe. Amafaranga yarariwe. Koperative Sangwe iciza yatangujwe ku mitumba yose igize Uburundi. Imbere y'intunganyo nshasha, koperative imwe yahabwa imiliyoni 20 z'amafaranga y'amarundi mu mwaka wa mbere. Mu mwaka wa kabiri haraho bongewe izindi miliyoni 20, ahandi naho bagahabwa 10. Ayo mafaranga yashirwa mu bworozi, uburimyi bw'ibizinu, ubuzu bwa sugumwe burihishwa n'ibindi, ariko henshi ubu vyose vyarahombye. Aborozi bamenyesha ko ibitungwa vyapfuye, abandi nabo bavuga ko amafaranga yibwe n'abashinguzi, mbere ngo hari n'abahunze ubu bari mu mahanga. Izo nizo nsiguro zahawe abaserukira ikigo Onakope kijejwe gukurikirana ikoreshwa ry'ayo mahera. Haje umukenyuro mushasha. Muri ayo matora y'abashasha bagiye kurongora amakoperative Sangwe hatowe abantu 8 mu gihe hahora ari 5. Kuri uyu wa kabiri hariko hatorwa abo bise abahetsi bo ku mitumba. Buri mutumba hatowe umuntu umwe wo azofasha gukurikirana uko amahera ariko arakoreshwa hamwe n'ibikorwa akora. Utari umudede nturimwo. Kuva mu ntango abari mu yindi migambwe hamwe n'abatari mu mugambwe ntivyari vyoroshe kujamwo. Icibagiwe co ni ukuja mu barongozi ba koperative. N'ubu muri ayo matora nta muntu atari muri uwo mugambwe uri ku butegetsi yamenye ibiriko biraba. Abari bahagarariye bari abarongoye umugambwe CNDD-FDD mu mazone hamwe no ku mitumba, sekreteri zonare, sekreteri koronere n'abo bafashanya. Hari abanyagihugu babwiye tororokanirizo ry'amakuru yacu ko atabishasha biteze kuri izo koperative. Ku bwabo babona ko ari gusesagura amafaranga y'igihugu kuko atangwa bavuga ko azosubizwa, ariko bikarangira nyine ariwe. Hari amakuru yahejeje kuja ahabona kuri ubu ngubu ko miliyardi zirenga 58 z'amarundi mu mifuko y'abadede. Gabriel Rufyiri yasubiye kwifatira. Reveriyano Ndikuriyo, umunyamabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi, ndetse n'umukuru w'igihugu c'u Burundi Perezida Evariste Ndayishimiye. Mu nkuru tuhejeje kubaha nyine twababwiye ibiriko biraba muri koperative Sangwe. Twarababwiye bijanye no gusubiriza abahora barongoye koperative Sangwe ku mitumba yose igize Uburundi. Ryabaye hamwe no gushiraho abo bise abahetsi b'izo koperative ku mitumba. Muri CNDD-FDD bavuga ko ari mu ntumbero yo kuraba ingene hoba itunganyo ryiza ry'amafaranga leta ibaha ngo barangure imigambi yo kwiteza imbere, ariko ngo ibyagenze uko babishaka. Orikome iragabisha leta na CNDD-FDD. Mu kiganiro n'abamenyesha makuru kuri uyu wa kabiri, Gabriel Rufyiri arongoye ishirahamwe ryishinze kugwanya abarya ibiturire n'abasesagura amatungo ya leta Orikome yamenyesheje ko mu gihe leta n'umugambwe uri ku butegetsi batosubiza amafaranga yavuye mu kigega ca leta uko yatanzwe ubwa mbere, bagiye
bagiye gushengezwa uko bose ari babiri, ariko aha Rufyiri ntiyavuze aho bozokwitwara. Ikindi ngo nuko ayo mafaranga yahabwa abantu batanu ari bo bobibazwa. Abo nabo henshi bari barongowe n'uwutwara umugambwe ku mutumba canke muri karitsiye. Abo nabo ngo barazwi, ntaco buza ko bafatwa bagasubiza ivy'igihugu kandi bagahanwa. Imiliyaridi 58 ngo Gabriel Rufyiri muri ico kiganiro yavuze ko koperative zose sangwe mu Burundi zahawe amafaranga angana n'imiliyoni 58 zirenga z'amarundi. Ayo rero yatanzwe hisunzwe umugambi umutumba washaka gukora. Yemeza ko izo koperative zizamwo abari mu mugambwe uri ku butegetsi gusa CNDD FDD, abari mu yindi migambwe canke mashirahamwe asanzwe batarimwo. Kubwiwe ayo mafaranga yatanzwe mu gushimira abanywanyi babo inyuma y'amatora ya 2020 y'umukuru w'igihugu c'u Burundi Perezida Evariste Ndayishimiye. Ikindi ngo ntibopfa bemeye ko ayo mafaranga y'igihugu ava mu makori n'amatagisi ko aherera mu mifuko y'abanywanyi ba CNDD FDD. Gabriel Rufyiri ati ibintu ntago bikunda. Umukuru w'ishirahamwe Oricome asaba umukuru w'igihugu c'u Burundi Perezida Evariste Ndayishimiye hamwe n'umunyamabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi CNDD FDD Reveriyano Ndikuriyo gukora ibishoboka byose kugira ngo ayo mafaranga y'abanyagihugu batanze baruhiye asubizwe mu kigega ca leta. Bitari ivyo ishirahamwe Oricome rirashobora kwitwarira leta. Ayandi makuru twari twababwiye umwanya ntudukundiye, mu kandi kanya turaza kubabwira ninde azokurikirana umukuru w'igihugu Ndayishimiye mu gihe ahemukiye igihugu. Sentare ifise ububasha bwo guhana umukuru w'igihugu mu Burundi ntayihari kandi itegekanywa n'ibwirizwa shingiro. Sentare nkuru y'ubutungane izojaho canke ntizopfa igiyeho. Mu kandi kanya turaza kubabwira ivy'aya makuru. Ni mu gihe ariko aravugwa amakuru menshi yuko Ndayishimiye yoba agira ngo ahagarikwe mu burongozi bwo kuba umukuru w'igihugu bivanye nuko bamwe mu CNDD FDD ndetse n'iyindi mirwi itandukanye mu gihugu itakimwiyumvamo kuko ngo vyamunaniye gutunganya igihugu. Kuri ubu ngubu igihugu kikaba kiri mu manga ikomeye cane, igihugu cyiza kw'isi mu vya nyuma bikennye, aho kuri ubu ngubu Ndayishimiye ngo nubwo yihaye yuko kuva yashikira uburongozi bwo kurongora igihugu c'u Burundi kuva mu mwaka wa 2020 ibintu ngo vyose vyaciye bihinduka neza. Ivyo bamwe bavuga yuko Ndayishimiye yoba ari kwihaya ahubwo ko igihugu capfuye. Kandi kanya turaza gukurikirana ibijanye n'aya makuru.